Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masaku, Jackson Ndaka, nĩwatũla mũtĩ President William Ruto vamwe na silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kĩla ũkũweta ta kũvinga metho ĩũlũ wa kĩĩo kya mũika wa Gen Z. Ndaka eweta kana nũndũ wa kũsaany'a kwona silikalĩ ĩteũmantha ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa makũlyo ala methĩĩtwe maikũlw'a nĩ amũika ĩla matwaĩĩsya maandamano. Ũndũ wa mbee wĩ kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ma kĩũkwati vaa nthĩ ya Kenya na wa mawĩa vaa ĩngĩ nthĩ ya Kenya. Nĩwaweta nĩ kĩndũ kya kũsaany'a kana nĩ mavĩtyo kwona mũvĩa wa ũseseei na vamwe wa IPOA ũtekũsĩa matambya maovisaa ma volisi ala manaũmĩisye kana ala maũmĩasya amũika ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo. Boni Mũtĩsya na ilivoti. Jackson Ndaka aweta kana nũndũ ena makũlyo kwĩthĩwa silikalĩ ĩtanesa ũnany'a ũneeni wayo kana mũũngamo wayo kũkony'a maandamano ala manatwaiwe na amũika, na no nginya ala me silikalĩnĩ kana ene enda nthĩnĩ wa silikalĩ ya ũmũnthĩ monany'e kĩla meũneenea kana ũndũ matonya ũmina mathĩna ala mekumbĩlĩte nthĩ ĩno. Maandamano nĩmanathelile na nginyĩĩa vau twinesa ona response from the government. Nĩtũkũlya Mheshimiwa Ruto na ala angĩ me nthĩnĩ ya broad-based government na Mheshimiwa Raila Odinga, why are you not making your position to be known? Tũkamanya ĩ mwĩ ngalũkonĩ yĩva, nĩkenda tũkamanya ĩ, are you ready to address the grievances sya andũ maitũ ma Gen Z, or what is your position? Nũndũ yu Mheshimiwa Ruto onakĩtie kũendeea na ũtambũka wathi England, nake Mheshimiwa Raila avindya, na andũ maitũ no maendee na kũũmĩa. O ĩngĩ aenda silikalĩ kwosea matambya maovisa ala manakwatĩkanie na ũvĩtũkanu wa kũtũla mĩao na kũaa amũika, o ũndũ silikalĩ yosete matambya na kũkwata ala manalikile mĩatĩanĩo kana kũkwata amũika ala manatwaĩĩsye ũng'ei nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩno. Nĩtwona central part of Kenya, ve syana mbingĩ sikwatiwe iketawa nĩ looters. Lakini tinesa kwona namo asikalĩ ala manaathie syana sitũ maikwatwa. Tĩkũlya IPOA ĩkũne kĩndũ very open and transparent. Yu twaĩle yu twĩona mamekie arrest of some of the officers na tũimona kotinĩ. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwona ve equality. Ketha looters nĩ ũkwatwa, where are the killers? Nasyo killers twaĩle ũsyona itwawa kyaũ? Kotinĩ. Mũndũ w'onthe ũnowaie mwana witũ wa Gen Z, twaĩle ũmwona aitwawa kyaũ? Aitwawa kotinĩ. Na syana isu ndikũlya ta mapastors na mabishop, syĩkale nthĩ, methukĩĩw'e, nũndũ nĩ Kenyans, na tũeke kwĩwa nĩ atongoi ma ũnĩ na atongoi ma ũyuyu, nũndũ even they have a stake na maĩle ĩtha makĩthukĩĩw'a ta leaders ma nthĩ ĩno. Aiweta kana amũika maina mavĩtyo na kĩla meĩka no kũkosoa silikalĩ, nĩwamwenda minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ na mũuo wa nthĩnĩ aĩkĩĩthye kana nĩwatũmĩa ndeto ite mbathe kana sya waanĩko yĩla ũendee na ũthũkũma wĩa wake na aisũvĩana na kũingĩanĩsya ene nthĩ na maovisa ma volisi. Ve orders noonie siyumw'a nĩ Bwana Murkomen nthĩ ĩno tete katiba. Na ndimwĩa Waziri Murkomen nthĩ ĩno yĩ katiba, na statement yonthe ũ make yaĩle ĩtha yĩ within the constitution ya Kenya, ta wĩ mũtongoi na wĩ minister wa interior. Aendekethya kwovwa kwa amũika ala makũnĩkĩte na mĩatĩanĩo ĩno, nĩwenda silikalĩ ĩmanthe ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa mathĩna ala methĩĩtwe mayũkĩlw'a na amũika. Na tĩyasya ketha nĩmwaisye nĩmũũmeka compensation, kindly, waĩle ĩtha ĩ process yambĩĩe, na tũyona ala mooiwe ma mbee 60, twone me compensated, na kyu tikyo tĩenda mũno ta kũmantha long lasting solution ya andũ aa maitũ mekwata ivalũa ata. Na ndiũkũlya ĩkũlyo yĩngĩ, kyo nĩkĩ kambuni ila sya manufacturing siendee na ũthamĩĩa Tanzania na Uganda, and yet we don't have employment within our country? Nũkĩie ũtwĩa mawĩa nĩmekwongeleka, lakini tũyona kambuni isu ithi ũtukũ na mũthenya sithamĩĩe nthĩ ingĩ. Mwa President, nĩtũkũkũlya kwa ndaĩa ũtũelesye nĩkĩ kambuni syũthamaa na syana sitũ nikwenda mawĩa. Na nditũngĩa party leader witũ wa Wiper mũvea, ũla nĩ presidential candidate ũla ũkĩte 2027, ndasya nĩwĩkie nesa mbee nĩ kũkwata syana isu sitũ sya Gen Z kũikwata kw'oko. Iikwĩka naĩ, syĩkĩta kũpush serikali yĩanĩĩsye mawatho mayo. Na ndikũlya kau syana isu nineekie maandamano, volisi masyũaa. Ta president wa nthĩ ya Kenya, Bwana Ruto, Mheshimiwa Ruto, waĩle ĩtha mbete yamba ona ũyambaĩta national conference ya kũrevive economy. Ũketa all stakeholders, tĩkamanya wĩna agenda ya ũrevive economy ya nthĩ, nĩ kenda syana sitũ sikakwata mawĩa. Nũndũ thĩna ũla twĩ naw'o mũnene no wa mathĩna ma wĩa. Kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.